TV. Serikali nigo yachakira umurobero bwo kubarika abasae ase kyombe ky'abasae kya NYS umurobero ritkoria rero korekana ase county ya Nyamira ase geti yeskuru y'oboroso ya Nyamira nabigo ase nyagetari ya Nyamira referral nonya nabo abasae bange nigo besokya eriyo kwenyorera amabaga korende ase abange baba bakwemurungania nagotabona umurobero yo nigo takorekana ase nchire yekene nobwasioku yento baborire serikali koene kiyabuna ekeremirobero bune yegego korekana ngo bwasioku bwabeire bokoro kana iri abasabange benyorera amabaga bunenchire yemo yokonyora amaigerio naboigo wekonya ase asobogima bwabasa matukari bosyo muri kito kora ase county ya Nyamira job manki nigatwariganire tioroboti oruo umuroberi bokori kyabali bagosoa NYS nigo koreka asense moyo Nyamira primary nokolingoli gwa ense moyo bochenu enyagitari ya Nyamira rifaro abamura 13 na baiseke 5 kuruase chiwodi isano ime Nyamira South na bubaba bagochorwa ase umuroberi yoyo ongeza mbio egati abaibolimbate babuno umuroberi yoyo nokoleka ase nchira yoboikeranu korende nigo bachaka banyorire na kuira egeka egetambe nigo kyarenge kizaisi kia lakini twachete saa 12 twabaganya bacha kwetera ange chinsainye kurwezi chinsainye ba abana twabwate gaiga batakete gotemege kizaisi kia NYS bakora kubegeti barentu nyagetari tokagerete nanko genda bari bonse lakini rende ndoche na budget bonse asense moyende barua ebirero buna umuroberi yutobwate obwasioku ekiagera abange nigo batigwa isiko none ndo yo10 kero twaganyange chinsaibere korugabo pobisabate nerete bacha barangeria marieta ye masakara itali babo atali twaba batoteye suka gochia bataya abandi suka gochia ndwabori abantu babera amaswali abandi mbale batayite kwirana lakini basikira usiku arabule ndibono egenda abandi barambekira ngelina bali batigu bali babe kukando mbaburi kende yonse lakini barabuno bale ime exercise na nao bachoruna bairu. Nilikuwa natumaini kama naweza saidika lakini sijasaidika. Na vile sasa sina wazazi sijui nitafanyaje. Hata hawakuniambia ni nini kilifanya. Walinipea tu certificate na ID. Kaniambia nirudi nyumbani nijaribu next time. Mbarwa ogosaba gochase serikali koira egetambokero kya bwango elinde banyore oboene bwabo. The process was not transparent and in our county Nyamira, let that corruption not swallow our minds. Thank you. Kuruase county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.